He boju. Dakeming anga ia video ge·sako nikeming bilongen angni gisiko interest ong·aha, maina ia video-ko na·simangna aro angni chadambe ripengskarangna, ia chasongni manderangna on·tisa share ka·na gita sikenga. Maina ia singer sakgniko nikeming anga bilongen gisiko aiao·inmanaha, maina mijalo Ahimo mo, Assam Ahimo concert ong·ao nikeming manderangni bisongko ja·rike ja·rike nina iako nikeming aiao·inmana nikaha. Na·simangna anga video-ko da·o mesokatgen. Video na·simang nikna gita man·ahamo, ia Enosming RC Rabi chekam ong·a. Maina bisong ia somoio ba ia 2021-ode bisongan da·o Garo Hills-ni fans bang·batenga aro top-ba ong·enga ine nikna gita man·a. Maina da·ode bisong je election campaign-ba ong·ja maina, je program-ba ong·ja maina, bisongan da·ode bisongkosa most mo, bisongkosa maiba invite ka·rongbata aro bisongkosa da·o stage performance ka·na gita okamrongarangko nikna gita man·a. Uni gimin an·ching iani gimin on·tisiade, angade iani giminde indake aganna sika. Uni gimin an·ching pilak chadamberang da·o bisongni level-ko niatgenchim ong·ode bisongde Garo Hills-ni de ian superstar ong·arang gita ong·a, maina celebrity ong·a gita ong·a. Uni gimin ia indake bisong ia git minggni ba minggittam ring·eming da·o bisong Garo Hills-o niksengbatna gita man·enga. Uni gimin ia bisongni kam ka·anide ramram ong·ja. Uni gimin an·ching chadamberang sakantian ian dakgipa ring·a changa sapanirang bang·a, indiba an·ching an·chingni man·gimin changa sapanirangko an·ching indaken noko bakkoso chipe galkete donarang gita donenga. Uni gimin an·ching gisik nangjani a·selrang an·ching ia indake ong·a. Uni gimin an·ching sakantian ia sakgni chadamberangni singer-ko nike an·ching bisongniko bang·a skianirangko ra·na gita man·enga. Maina da·o bisongni fans-rangko nikemina aiao·inmananiko nikenga aro bisongko bang·a manderangan maina da·o bisong kosakgipa gadango ong·ani gimin manderang bisongko salonaba aro galonagipa bang·en donga. Indiba bisong uarangko nija, indiba bisongni ramako re·ani gimin bisong bilongen iani gimin re·mikkanganio bisong dontongja. Uni gimin haida aro da·o mikkangchi bisongni gitrang ong·katbata ong·ode aro ong·angnaba donga. Maina an·ching ia Garo Hills-ode dingtang dingtang dakgipa platform-rang dongja. Haida gipin country-rang ong·a ba gipin state-rang ong·ode bisongna bilongen ga·chakbatani aro platform-rang donggenchim ong·ode bisongde international maibarang gita ong·naba dongachim, international ong·jaba national singer-rang dakgiparang ong·naba dongachim. Indiba an·ching ia an·chingni Garo Hills-o indakgipa platform-rang dongjani a·selo ia indakgipaonaba sokenga. Uni gimin jeba jeko man·a uko ka·enga, indiba ia ka·aniko an·ching nikna gita man·enga. Mingsingatnani gitade an·tangni changa sapako mesokon mingsingade mingsingana. Indiba na singer-ba ong·jabo, indiba na YouTuber-on kam ka·e nibo. No nang·ko bachiba angni songreango ong·ode, na·a amika YouTuber mo nimna sing·jokode na baitan kusi ong·a. Uni gimin an·ching sakantian ia indakgipa gadango sokna sika. Uni gimin an·ching ia sakgni mandeni kamko nike an·ching bisongni chu·sokanirangko nikeming an·chingba bilongen inspire ong·na nanga aro bisongni kamrangko nike ja·rikna gitaba nanga ineming na·sim sakantikon mol·a.